Vanessa, the burn and bondage. Oh, Andy, can't make her to Haina Visa Share. Get that with you? The burn and Vanone, the Vanessa, Jeremy Lake Lake Rasher Ball. Well, do you know, Shin? All right, Machine. When I have was, that's a lang wil de kerk vol me at the nish. Het gebeurt toen de gederig de sterkste menk. Nou, is Harry. Je wanneer hij dit hij moest toppen op je bocht. Ah, nach meinen nish. Maar ban is la koolin nach meinen. Zo de bewan is la koolin. Ban is la sera. Ach, de pech moet je begrijpen, dat je de stekker is, de tegen daar goed, kan je het slateren. Maar niet zijn, echt niet een reinig als het chance zit. Ach, je laat me gekjaagd, vol hem te kijken je dan voor je is. Kert? Harry, jou is er maar het als Samson. En nu niet kunnen taden, hè? Jij les een die bradig sljauw zeer is. Wel, zet zich wel ik hart het. Olet op je goed, gaan je stekker is te daar job. Hij weet kou willen. Oh, is niet het hij gaat je aan een teen radio te hard en zo weer zeggen. Zie je, het is een tolk, zijn nanig, niet weet het. Je mag er zo goed in gemist. Oh, ben ik mag nog eens nog met de pe. Goed zeggen mag bedoel je nou al dort. Die is nog eens nanig genoeg voor. Gewoon van toen zijn je gezien zich stoer ze eigenlijk. Die ben maar al wender. Ah, misschien naar een hoort je hem heen. Hij moest ook een beetje duldig als je mag zijn. Dan is je moest. Het is hou ik daar hier het aan kaartek zeren. Maar naar glisje stenen wordt moet je te leiden get. Dit is je daar in zien naar een tamerolet. Hoe kunt jullie zijn? Ach, tussen is toch glaap moor. Gewoon hoort in je net. Dus dat is een man goed is dan tijd nog in de bolk. Zeg je met kindje nou laat ik eens met mijn maar op je door dat doe je dat zeg. Maar voor ik zeker gestond de fosse die hele snap geschaft voor die gestaan. Als je sklorat ze we gaan pisa kom je hoor je speedulig de nation is nog goed zo. Colin. Most de hoor de hemel zo. Hoe zit dat jongens met akker moet je sterk kan de hele arms. Nisje dat hoe kan je hemels. Niet op boegesluitje nou. Brother en eigenlijk kleine bullenlei in de nacht. Was Christy uit die henschen aan mee in charten shop. Ah, look, doe niet met zoals laat tegen. Swear to God, hey. Je laat doi wijn en is zoals Turks en bloody togershagel die je. For God's sake, Sheila, in nou like jowl drama. Peter met go aan zijn Mark maar Hastings Rich. Wel, ze nog niet hier nog. Wist je dat Cora privaat geschuwelijk in zo? Wel, maar toch, dit toch zwaar in het privaat. Sheila, daarom moet je verschil niet zien, hè? Arch nog mee in close egna bali. Wel, beter gewaar de kan je laat, just like a kindje. A bali. Jesus, has some really got on my nerves like it. Oh, hè? Niet in te zeggen. Wens je maar heel. Je mag stil af de huid wel naar jij zou taren oon, kan tractor die helle. Het vaarborst en kopen schal en nedis aan. Dat is aan. Han kan je jong zien of dit dat chinto henne. Je mag je vakantelijk smadje als je bloody togershop. Oh, niet samen heel. Ik zeg maar wat de wallet. Niet zeggen dat snel. Vangt als je toega, je kunt je goed bij. Maar als je nog dit. Goed, William. Dit hebben ze niet de Samson morgen voor je larm, soms naar de machine. Ik had het gisteren de vader gewoon een kind. Ja, pa. Ja, dus. Ja, ja. Oh ja. Ik weet niet hoe. Tijgerbij. Zeg je? Zou mondje zijn stoor. Het keer hallo al eens noord gaat. Maar moet je vette door aan nog weer. Gaat die kochen. Kon je? Ben jij Colin gewoon maar de starte gaffe nee? Wat je starte gehingen maar machine. Ja, maar dat. Hoe is het niet dat ik maar broodje naar omste? Kijk. Op je zit tazelens haren wie aan, zoals hij zegt goed maar goed, hoe gaan brunnen in de geschoeien. Niet zeer naast, kind. Ik dan weet daar ook bij. Agus ket fi kort na lean of ket sil go in leis. Nu zijn we zo goed hè. Sweet, frigaal, waar gooi je nu eens goed in. Dan gaat je hier in de zaken zo goed zo fucking gari dan nu. Zo sil go lein hoor. Ik heb het ook gehoord. Wat is het? Rijden toen je het gewoon zit hier op de hiel. Hello. Hi, Bernie. Oh, and you, Anna.
Neil Sam, 1 second. Tátín mo hí go rock an goáile le hir ba. Cagart. Tá cinnte? Tá mar lán cinnte me leat. Ja, bharní bheith sin tá. No, bhrálam go. OK. Ja, bheith men sin hu. Slán a bharní. Slán. Bernie vocht. Tá níor trú am dí scotí. Ce chuí trúa? Ní sé éascarí fás an níos, you know. Brúd amach é ahar. Man le na chuid grothracha. Sgusúil nach bhfuil siad an mór an níos fearr, sca a wasters. Gus cé te sin leat? Ní héin. Se cé leis bhfuil mé caint. Fe gath nó áit ar a bun Ilandar nói. Dé tar agamach. Se. Tá se. Cos é seo? Wat se go a siúpadach nach bhfuil? Tá, é. Agus beargad a tastarhaid? Ah, nó, an díní éan. Tá gé. Tá se le spáir an am sa tóge. Tú cínte? Tá má lán cinnte. Bhí fumrad cinnig háta te annas. Brilliant seo. Liam, hi. Louise, get to see on John. Wel, has go máile amach ceir bhfuil tú. Sirt meach me húhín timpistán. Yeah, well, Brenna, to mention him here, so. Dar, cáise. Go chuir námach me. Well, there's a hole in Shin. Ach, eistum second, right, Louise? Dú na cainte leis. Louise, no! Hi, is Michelle Louise, Carla Liam. An cum leat na séim leh tamil. Os o sísan sin stóling, is fáilte. Louise a dúr tú ba? Se Louise ní gábhan. Hólín ní féidir brathe na lármse. Meistú féirte héir. Is fér mus nach bhfuil ceanna go pí a siúpaid Pedar, agus nach minic hín se na hír an na híe a chuéis, na bhín se sa léama. Ach ní tú náid íhuiil. Á, cíte, an siúta slúbe agus tanta lárma go reo. Mar nach mór an massa an bhirtéine sin tá ráile. Máda heiste tú be hólín. Mata be bíideach de a héir nar mór a chúlóidir ra mar me chánacha. Ach ceha máta be bíideach. Ach máta mór míteáil. A chuireach na fiacail go cráb san gádaí nuair go tehair go scréad go te. Bhfuil is bhfuil lána chiirteada héir. Go meistecha go rédio agus crimeh fugur meach a chlár na bhógur í tróna. Na bacla se rédio, go mu isteach go bailí ben. Agus go go dtín dag sóm agus pu mu té ceán. Héir ní bhí man nána bhil istechan sin man anach go lag léanaín géadú na leit. Ar a cholí na beidir na seanna nehatéin. Goil bhaid agus jaamid heicnaí. Heicnaí? Cha me se se America chama, in New York fi me. Chod Jesus. Wel, ca me rá ar Angela Mora. Fectio dom sa go na New Yorkers chud drach bhéach sin. A bhfuil is ag a héad, tá se ráite. Casú fearras New Yorkums na bhí me hála mástam. Is moin weg mocht be Bernie vanachtar. Kun gaat u met kapul gaidinja? Ha, siúpadach le heil lá mór. Cén lá mór? Iet je fok seán is rid. Ní mór an carí ní mín chance go bungará geall a fós a fríó, an go éidir le Bernie an le líam seine. Cé chu fi rá? Iet je fok seán is. Wel bhí le defir ar pósa chéadúris, nar a se go ide go fanach na go nach chuid pá férí so críce, na fiar ba líam. Well, ní hégur mí fós na tad mar sin. Ó jau, ní hé, na chorbe. Cén ar bheiste le líam is chamach go bambín ó tím polití heid. Ach tá idir dúna luáine mar atá se? Ja, come on, go ceis. Bhfuil cefan arú tuisi le mané mar sin. Look, níornar téach go se táchtach. Ar a scuile sríte, be mis go braáise. Dí go me leit an uair seo, ach nábí cheappa go mé se go nósa mai dhéanana ríist. Right, thanks, Rita. Hello, cúchaint? Jack! Nanim dé, cáil tú. Look, had Katrina, mín teid go hingur dé a siise cos leis. Had an ceart cé neirí se aine, bhuiir a bhhaine háin sin na flucin tíab agus sin hanna go steimmar chéin fan go bhaciú. A ní maris na coppla mí. Téidir bhil mar se go le thuis leis an náin, chuine mé logad am si ginú. O go dé eile díla dhéanú, mé neidir go le háann siras an dílanis. I nó náil. So, caiid a chuir suas leis. Na farin se leil de tin. Sinna fear béla jóla. Ba chuir suas leis mar sin agus dadach langsan. Leháine, síle, ceann sib se. Gá lein teid go a daandaí. Chur an fásin ar déirí me. Well, just caiid a chuir suas leis agus dadach leis am mar deir tú héad.
Barney with the Ray. Oh, hiya. Hiya. Bij je koepelen nou met volgens doortje. Vanessa, mag je een rode vinger laten van jij voor je mag dan Atlanta? Ja, keurt voor je. Well, I mean, master was a killer. I mean, niet zo aan het daar not hadden. Kan je de chance er in Sarabi en niet is de riest. Dat is allemaal shit. Just tar rode eigen voor je. I mean, dat is geen aardig. Kun je goeie astig? Well, sweet waar je kan van zich goed aardig. I mean, heek me shake overgillen law. Dat is hier zeer, Robbie. On so rust the room, come off it, Vanessa. Wel, has hij wat je de walje? Kat de keer shin. Tada, gewoon een fucking misje, tarrant haar oren geval. Fucking tussen. Wel, beetje wel koosje shin. Niet rusteen, bij Vanessa. I mean, on cock shin vijg over maar roadie. Agus on kapel shin of we in Ross Morgan naar hula in je fui. Dat krijgt die molen tal volle kijken ze schomer. Dat deed er één wat van. Geen molen. Ta molen eigen voor een labbe. Dat deed er druggie van dat hadden. Hou de kap aan, Robbie. Wel, call telefoon zeg goed arrogant. Roll een few while. Gulle hard eruit? Yep. Nice. Hey, get dat als je sin. Jesus God, to me. It's good to go new, to mention ages. Oh, tá ball brein sin seo. Oh, don't worry, you do krachtig as an ish pizza. Hey, for the home broker. Ma péach up. Ar na hagen. Yeah, it's like me should test all right. Galle, cevéis an stuff shot had dintad. Oh, ag dia one it us. He gra turch Sarah green that head. Mac, Na be ging me Bart. Na roet man ara die gaan toe ster. níl sam cecha a chuirte búr mar sé an le bheic. Iske orna, fatty more. Banishin, a widow war. Gá a go me méach le an a kins. Ik heb een goede morgen taaiak op in de thee te gaan. Frustrant dat er maar aan kracht te in de net. Ach, think van die brugje gehaald en check niet halen nog wat. Hoe je maakt tafel. Daar zijn geen hakkeljoden gaan in ik een wielen wagen. Moest je kind zitten haken? Na het je gaat hartje. Maar ik als je ze hek niet snel samen per een beon aan bad die kan hier nog goed. Fiberbe, slaan aan hier is. Nou, dan is het spannend. Ja, goed hier. Met een kert orte heren. Ja, dat nooit wel misschien goed maatral. Die had dat niet gestaan. En nu niet in kan wonen kan hoor ik al zo goed lagen maar ja, we gaan troe wel eens gaan pronen, gaan branden zitten maar ja. Ja, die mag hier station. Ach, kan was hem naar die brokkige zalige meelige zijn. Nach trouwelijk had zo hard toe hem. Kan er wel gezet goed in Nijnerich. Zo en is braan. Zo is school aan. En zo maak het trin. En dat speel moet je nog gewoon niet. Nee, tag, gewoon in Nederland, ik kom meteen. Wat heb je nu goal dat in je bureau? Rena, wie tussen ger koren sauer naar huis? Wel, chine dat en shed mush. Huh? Wel, dat je wat er niet is voor nou. Na alarmschen. Als is morgen gezegd te jet maar me gaan hè? Oh, dearie. Als dat tussen kakken vrienden gunf. Hij wil niet meer aan, ik wil het beetje naar de machine. Ach, koppelbellen is helemaal niet aan nou jetje. Godin, eerst loopt een zwak. Dan was het gewoon het. Dat is een uitspelen machtje. We zullen dat jetje, te resten is die nog niet. Ach, niet mij in de nische helemaal is. Het kan nog goed zetten kun je maken. Wanneer zet ik al eens tegen mijn hart zwak? No way. No freaking way. I don't. I don't. Ja, geloof het. Hey op. Feest. Maar ik moet niet geloven. Bij chance zag ik ook al zo dat zien een drama. Wat heb je dan de heiling? Ga meer Kelly. Oh, heel lang ze. Sheila. De range die niet heeft die komen aan toe show credit no no credit. Zo dat aan talent shares moesten? No, Neelam. Brana, maar herring neem Shiraz niet. Agus maar herring galish. Ni wahanko joke che kai ga tegen tushen. Hamalan to art, ik maar Harry Beer. Ni harlowy shin. Galam gritch. Okay? Yeah, right. Ni harlowy. Trust me. Yes, wat doen schön?
Andy. Hiya. So, cyd i hannes yma'n môr? O, niach me ein cio hahan nhw. Tio. Ni mai ar eis. Cwnia. Andy. Cwnia dwt be. Thanks. Cai sé gyserion tú ffos arig at the rodeo. Wel, branch ar yng ngrŵp yn ar i'r. Cech o i fain sydd y jag fel at yng ngrŵp i sy'n? Ta anham o gylor y cw. Contacts. Tygi? O, tigir fi. Fysroch gydirwch. Ach, diolch mag y fflem wedi eisiau hanaf nes yn cyfnod. O, yes, gwefn. Ach, cedd. Dirach roedd y cynt fi Robbie ar ôl am nis lwyach. Mas kom fwy. Dyma heb ag ymawr ar siwd mi siai cael am i hes notcha. A Neil sy'n ffyr. Neil? No. Look, dyn darma der. Mas kom fwy. Cedwrt siar yn os? Tada ac rom eis le fe ffyr noch fwy. O, ni fe hynny'n siach ar y bymarchus. Ie? Wel, cedd ylach yn ioch yn sioma. Dyma cysys cysl. Dy gyda cwpan caffi? Go on ahead. Ba mi lat i gion second. Cyrta watcha. Wel, ni deall o'ch i eisiau nes la lawt le ddech customary. Mae honig tŵn siach yn roedd y cyntio le nichia. Da tu began ein diarnach. Ta mynd i dŵna. O, marsin e. Da ffait sarm gygadw dy chwydiol yn oed i gyntela. Sma han aiar te, a gadi gan wa. Mae'n ysgil? Ta'n sgel am y ffwtyn eisiau haig. Tigyn y chwilio fan y nachwyl anodach slím i dorin beg sŵrach. Fiw Angela Hain, han i ciel dy sydd edrych. Fog Angela eisiau. Bwy chiart i ffol reilat na bliant i ochan. Dyrach mor ffer perio canol reilat. Níl anodach tŵn gan tac a haig. Fer nachwyl rydda ach syl fada i briswn. Des a chaint i sy'n nes. O fe anatad sreiki i glon. Torri ti dy. Tam y taw. Hwyl. Hyn mysio gwrdd sy'n hiwl yma. Ie, ta fel ysym i ma harwyd, ach fi mysio gyda brewn ar y teli. Great. Ys cymryd? Sgoma. Fideo tos brewn ar? Shai. Cynt gwrdd o? The Big Easy. Oh. O, spiral am ysgol Really? O, ni go ti fach siarwsach. Ni mach dan agos i hapa. Cyn ti na hwn? Ta'n gwerth na gwni sy'n tach cian na. Bysach yma o'n i fach cordial. Cyd ha? Pen, diet yn siarad lawr le coli ma ta tu ger. Andial sgwm fi hel. Gydych na rwyd o ta gestio gyd? Just lek bog am chain am hir sir. Rwy'n bog simpli. Lacam nian y be? Se, rwyd gi mosin. A bastio sir se? Ni'r bastio na bwesti sy'n yle. Sgen ti ffech dyn se sy'n? Wyt beth gymryd siam mosla? Ni fwys o gyd? A, ni fach si. Ah, please, Angela, na gwfna tu er fiw. Byfiar yma se gynna gymwynin. Siahan. Boycott yn sy'n hol, cwrt wydioch. Mae ta sip sy'n ansio pein y strac o'n i chile. Lola Colin fydwda. Agus tjef myd. Hinto, fe plechot. Right. Wel, ta dwi'n sy'n nes rech ma. Gwrdd mi yma dy Harry. Ta dy rhan o'n y cwrdd mwa mort. O, sy'n ni'n chwarae be. Sy'n ar hang sy'n lwm law dawn al ar haig, ys ar handjack choma. Ta tu am allan olta. Dal yn sgar eite. Sia? Beis yn jack i fe'n ffôn at na stwhinga. Ie, bu ie. Agus nir lw sé cyn ar fach sé tatu eis chwarae ber lo. Wel, ta se ffos tri yn y chile heis y meid y horla. Ni'r samwl se reil an ai o hwrtir os na rôn. Sgahori dyr tam, gofol i'r eichai. Ie, ti'n. Wel, fec me mori, Harry. Iwa, sto. Iwa. Nish. Gramat. Na wellet weg van worst en tartes gin zo nog meer al. Ja, maar til het dood. Sus haar toes als je boycott schaf uit je. Wel er leid in agla arm aan fold de jassen. Niet de wakkers al heen.
Innocent till proven guilty, Vanessa. Shinna Moanasa. Yeah, right. Oh, come on, stop again threads. I'm going to have to make a piece of crack of it. Yeah, well, Isha Hussa. Liam. Well, she. So, well, Andy a teach amach léanacht. For God's sake, Robbie, cén obsession atá sa Landy le go seo. Hey, ní raibh me gur ceiste. Ní bhíonn tú aici gcónaí ag chu ceiste. Á seo má tar aird go gnó hain, all right? Fine. Andy, juggle the mayonnaise out a little hall. Came out really enjoy on the video, shouldn't I? Should come out here. Go ahead and hit him. The majama here moist at each other. Come on, war. Not a should slab a hele. But here do it. Yeah, Vishna's power calculator. You could even. Andy, could you the genu? Look, stop though. Oh, yeah. Toss him go be shut out. Pogin the Andy, let do it. I'll go kaya. Ni ride the whore. Ó ionach, tá sé fós orsaí. Mishi Hulali. You why? You why? Cad tá cearla hí sin? You'll tell him up. Mishi farm soch ma grind is stach. Bí ge hísa. Ja, ma grind slagger stach gali no. Bhí. Ach ní mar chéile é a darsa. Pathetic nach bhfuil.